Stórum áfanga hefur verið náð á Suðurnesjum með stofnun Farsældarráðs Suðurnesja, hinu fyrsta sinna tegundar hér á landi. Það er stofnað á grundvelli laga samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna og samninga mennta- og barnamálaráðuneytisins við landshlutasamtök sveitarfélaga. Farsældarráð er vettvangur fyrir ólíka aðila til að vinna saman í hverjum og einum landshluta að því að veita börnum og foreldrum aðgang að samþættri þjónustu við hæfi án hindrana. Farsældarráði Suðurnesja er ætlað að efla og samræma þjónustu við börn og fjölskyldur með samþættri, snemmtækri og heildstæðri nálgun. Þetta er bara nýr vettvangur þar sem við erum að taka okkur saman. Allir þjónustuveitendur sem þjónusta og styðja börn á Suðurnesjunum, hvort sem það eru sveitarfélög eða heilbrigðiskerfið eða í tómstundum og íþróttum eða framhaldsskólinn og sýslumaður, lögreglan og við erum öll að búa til að vera sameiginlegan vettvang þar sem við munum koma reglulega og við ætlum að finna götin í kerfinu þar sem við erum að reyna að passa upp á að kerfin okkar sé að tala saman og þeir séu að þjónusta að styðja við börnin eins og það eiga að gera og vinna eins og einn maður. Það er markmiðið okkar í dag fyrir börnin og Suðurnesjum. Er þetta byggt á einhverjum eldri grunni? Já, svo sannarlega, því að Suðurnesin hér er bara svona samfélagslega nýsköpun er bara það sem ykkar þjónustukerfi og okkar þjónustukerfi hér á Suðurnesjum hafa verið að þróa og byggja upp lengi og maður sér það bara hvort sem það var höldum glugganum opnum verklagið sem var brautum var rutt fyrir hér og þróað hér varandi viðbrögð sveitarfélaga og lögreglu í heimilisofbeldismálum, velferðarnetið sem búið að vera starfandi hérna í 5 ár og fleiri verkefni. Hér á Suðurnesjum er alveg einstakur samstarfsvilji og kunnátt og þekking á að samþætta og vinna saman og við fáum að byggja ofan á það góða starf hér í dag. Og hvernig verður þetta unnið? Einhverjir starfsmenn, verður þetta eitthvað svona miðlægt eða út í öllum sveitarfélögunum? Hvernig verður þetta unnið? Já, ég er verkefnastjóri Farsældarráðs og Farsældar á Suðurnesjum, þannig ég starfa hérna hjá sambandi sveitarfélaga á Suðurnesjunum og ég er ráðin hér í 2 ár og mitt markmið er að koma þessu ráði í gang og vinna fyrstu aðgerðaáætlunina. Við erum með fulltrúa úr ungmennaráðum allra sveitarfélagana, við erum með fulltrúa í Farsældarráði frá öllum sveitarfélagunum, frá lögreglunni, frá sýslumanni, frá framhaldsskólanum, frá íþróttasvæðisumdæmi íþróttahéraða og bara alla þjónustuveitendurna. Þeir funda 2-3 ári og svo erum við minni hóp sem mun funda mánaðarlega þar sem við förum yfir hvert tilvik fyrir sig og erum að skoða svona kortlækningu, erum að vinna kortlækningu á stöðunni hér. Og líka bara að finna alla styrkleikana, þeir eru svo margir og það er svo mikið af eldsálum og einstöku fólki sem brennur fyrir velferð barna hérna á Suðurnesjunum og er að gera svo frábæra hluti og markmiðið verður að hjálpa þeim að skína enn skærar og lyfta þeim upp og segja frá öllu þessu frábæra starfi sem er unnið hérna á Suðurnesjunum fyrir börn og fjölskyldur.